Unsa? Bayari akong parcel ba? Ay, wa pa ko'y sweldo. Ano nahilak man ka? Anong dili man mo bayaran akong parcel? Ay, wa pa gani sweldo. Labaw og pang scatter nimo. Magbutuwa na. Labaw og ipalit nimo og manok. Ay, siyempre ka mag-isot ano, pwede ko speaking. Mupalit ka. Oh, natural ako, ibawon. Naon sa day ka? Katog! Sa una kapag nanguyag pa ka. Bisag wa kong kapangayo, ihatag na yun nimo. Ay, natural, kinanguyag pa man ko nimo. Ano, magigla? Bayari akong parcel ba? Pagsweldo na, Bayari promise. akong parcel ba? Pagsweldo na, promise. Ay, sige, hilak ka. Mura magkagmisay.